Граффити, аԥсышәала иуҳәозар, аҭыӡсахьа, ари амҩатә ҟазара ахкқәа рахь иаҵанакуеит. Ҳазну аамҭазы адунеи зегь аҿы аҿиара амоуп. Ҳтәылаҿгьы ари ахырхарҭа еиҳа-еиҳа аларҵәара иоуеит. Аԥсны имҩаԥысуа атренингқәа рҿы иҭырҵаауеит стрит-арт аганахьала еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа. Иара хырхарҭала аусушьа ддырҵоит. Асахьақәа шҭыхтәу, насгьы иахьҭыхтәу ддырбоит. Убас Аҟәа аиааира мҩаду аҿы иҟоу аҩнеихагылақәа руак аҿы Аҟәа ақалақь ахадареи еиду амилаҭқәа реиҿкаареи рыбзоурала аҭыӡсахьа анылеит. Асахьа апроект авторс дамоуп архитектор қәыԥш Мадина Чкутуаԥҳа. Иара убас аҩны иаԥну ашҭаҿгьы еиду амилаҭқәа реиҿкаара адәахьтәи аофис аадыртит. Иаҭаху адәахьтәи аҩнымаҭәагьы дыргылеит. Ишыжәдыруа еиԥш, абра ООН офис ҳамоуп, еиду амилаҭқәа реиҿкаара офис, абра ԥыҭҩык ауаа аус ҳауеит, 20-ҩык рҟынӡа. Абра есышьыжь Аԥсны ишыҟарҵо еиԥш, ну, ҳшашьцылахьоу, ашьыжь ҳаизоит, ҳаидгылоит, каҳуак ҳжәуеит, ҳаицәажәоит. Абра ҳгылан, убас ҳхахьы иааит, абра аҭыԥ ҭацәуп, абра иманшәаланы, џьара сасык дааиуама, аӡә дааиуама, иманшәаланы дахьнеиша ҭыԥк еиҿаҳкаап ҳәа. Нас уи зегьы иԥшӡаны иҟалошәа анаҳба, абрахь арӷьарахь ҳанаԥшы, аҭӡамц асахьа уиаҟара ибзиаӡамызт. Иашьашәалаӡомызт иҟаҳҵаз, убри азыҳәан иаҳӡбеит убрахьгьы џьара сахьак ԥшӡак анаҳҵарц. Ари аҭыӡсахьаҿы иану апальма машәыршақә иалхым. Ҳара ҳаԥсабареи ҳтәылаҿы апальма ачымазара апроблемеи ирыдҳәалоуп. Амҩадутә ҟазараҿы зегь раасҭа ихадоуп амҩасҩы асахьа иазхьарԥшра, иану асахьа аҵакы еилыркаара. Ари аҭыӡсахьа гәахәара дула ирыдыркылеит аҩнеихагылаҿы инхо рыдагьы, амҩасыҩцәагьы. Еиду амилаҭқәа реиҿкаара ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, аҳауа цқьаҿы аофис аартра ус бзиоуп. Аха уи адагьы иара аидеиа ахаҭа ҳа ҳҭнықалақь ацқьареи уи ахылаԥшреи уазхьадырԥшуеит. Стрит-арт абзоурала егьырҭ аҩнқәа рҿгьы ицәырҵыр ҟалоит ас еиԥш иҟоу аҭыӡсахьақәа. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.